Amen. Amen. Kodwa okubalulekileyo ndazamkelela inkosi uYesu. Yayinceda kwimpilo yami. Chatile ke nenkosikazi. Hallelujah. Amen. Sinabantwana abane. Hallelujah. Ebomini bami ndandingumuntu owayengathi ukuthi ubomi bami bungabhetere ngokwendlela obabuyiyo ubomi bami. Ndandingathi ukuthi nam ndingangutata. Malibonke igama lenkosi. Amen. Ngoba ubomi bami ndandiphile emhlabeni bonakele. Ndaphila ezilalini ndihlala notamkhulu kwafika ixesha loba maninyuke ndibheke eKapa. Ndafika ndajoyina ichomi bonakala ubomi bami. Bonakala futhi ngehlobo even mina endandizijongile ningazithandiyo. Naxa ndijonga ifoto zela xesha ndiye ndibone ukuthi ubomi bami babonakele nyani. Malibonke igama lenkosi. Amen. Bulela kuYesu owafikayo empilweni yami. Wafika bencamile abazali bami. Ncamile umama. Ncanyiwe nje efamilini. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Ngoba zonke izinto abantu abazi-enjoyayo apha phandle ndandilixhoba lazo. Malibonke igama lenkosi. Amen. Ndandingomnye owayesithi noma uphangele kodwa imali endiyiphangeleyo ndingayiboni ndihambe ndiyokuyitya ndilixhoba. Malibonke igama lenkosi. Hey. Kodwa uYesu washunyayelwayo. Malibonke igama lenkosi. Ngoba ngelinye ixesha umuntu uyakwazi unxiba kakuhle abe mhle kodwa inhliziyo yakhe yona ibilila. Okanye inhliziyo yakhe ibe ingaphumlanga ngaphakathi. Ndandinjalo nami. Malibonke igama lenkosi. Amen. Bomi bami nangona abanye abantu babe nothi xa benijongile babona ingathi buhamba kakuhle. Bathi ndandisazi into enye ukuthi ndiyafa ngaphakathi. Malibonke igama lenkosi. Hey. Fika uYesu ke empilweni yami. Ndisithi na lento kaYesu ngoba zazizanywe zonke izinto zasekhaya. Ndisithi nje lento kaYesu khawuyeke ndiyizame nayo. Malibonke igama lenkosi. Kanti ngokuyizama kwami kungexesha lokutshintsha ubomi bami. Hey. Namhlanje umzali wami ungumuntu owonwabileyo. Kodwa wayengonwabanga kuqala. Hey. Malibonke igama lenkosi. Amen. Ngizama ukuthi ke yilento ibangela ndithi ndicela nje kule mizuzu unimamele ngoba ndiyazi ndibubungqina ukuthi uma uYesu nawe uphila phebhayo ungamamkela okanye uve ngaye noba ubomi bakho abantu bakujonge njani apha kodwa uYesu angakutshintsha. Hey. Njalo. Malibonke igama lenkosi. Amen. uYesu angakutshintsha ngoba sikwixesha libi bantwana bakaThixo. Ixesha abantu abenza zonke izinto abazithandayo bengamkholisi uThixo. Bengahambi ngokwentando kaThixo. Bengenzi ngokukholisa uThixo. Malibonke igama lenkosi. Amen. Kodwa namhlanje kunoYesu onganceda ubomi bakho. NoYesu ongakunceda ungutata, ungumama, ungusisi, ungubhuti. Ngakunceda ubomi bakho uYesu. Funa sifunde ke kule ncwadi kaMateyu 7. Ndibe sesiyathandaza ihlale phansi. Zawufunda nje indawo zibe mbini. Cela nje umuntu onondifundela. Ncwadi kaMateyu 7. Sibe sesihlala phansi. Verse 13 and 14. Ncwadi kaMateyu 7. Namhlanje ndiyakucela bomi bakho bungatshintsha. Ngatshintsha ubomi bakho. Hey. Oh
Noba ubuzijonga ukuthi ngathi uThixo ukhetha abathile. Uzothi kuThixo akamkhethi wabsobam. Hayi. Thixo akamkhethi wabsobam. Kungabe ume kwiplatform eright noThixo ukuze uThixo uzombona ebomini bakho. Thixo udinga nje bantwana bakaThixo sime platformini eright naye. Sizombona esebenza ebomini bethu. Cela unifundele. Isifundo sethu sanamhlanje sisifumana kwincwadi kaMateyu chapter 7 verse 13. Enhloko verse 13 inesihloko esithi isango elibanzi nelimxinwa. Kunesango bantwana bakaThixo elibanzi nelimxinwa. Ichaza ukuthi apha kunendawo ezimbini ezahlukahlukeneyo. Ekumele uchoose kuzo. Ngoba nento buyiyo ubomi bakho namhlanje wachoose ubabube ilonto. Ububomi bakho namhlanje buyachabalala wachuza ukuthi mabuchabalala. Ububomi bakho uphila right uchuzile. Ngoba indlela engandifundiswe ngayo ngabazali bami ndafika eKapa ndachuza enye indlela. Funda ma. Verse 13. Yes. Ngenani ngesango elimxinwa. Into yokuqala besiyelelwayo. Ngenani ngesango elimxinwa. Amen. Kumele uyazi ukuthi njengoba uphila emhlabeni awuziphileli kunesango ekumele ungene kulo. Noma namhlanje ungathi le impilo yami ubomi bami kulife wami lona. Apho uzawubona khona kwawufika lemini yafifikela uliyema. Ulapho uzazibona khona ukuthi kwakunyanzelekile ukuthi kumele ukuthi ndachuza. Awuchuza ungapha kwencwaba, uchuza usengeneno, umphefumulo wakho usahlangene nenyama. Njalo. Yakhethu. Yachuza. Nkosi. Awuchuzelwa, uyazichuzela. Funda ma, thandaza. Ngokuba libanzi isango. Yes. Iphangalele nendlela. Kunesango futhi elibanzi nendlela ephangaleleyo. Esa entshabalalweni. Lendlela ufuna sithethe ngaleni indlela. Uyabona leni phangaleleyo indlela isentshabalalweni Straight. Yini moyingcwele. ubuchuzeleni indlela ikusastraight kwantshabalala. Sentshabalalweni ngoba isono sithintela insebenzo kaThixo futhi isono sakufika emntwini simenza ikhoboka. Mamela ke sendiyeka. Eyona nto yokuqala ekwenza ukuthi kubekho inzala sono ebomini bakho kukungathobela uThixo. Uyabona uThixo nabantu abathi siyakhonza kodwa ufumanisa ngendlela abenza ngayo ubona ukuthi abantu abakhanenanga ngoba indaba kaYesu ayikho sakubheka ecaweni kungabe kukhanile na Indaba kaYesu. leliphi elisango lonyulileyo leliphi
olonyulileyo likusani kusikwa ntshabalalona. Kasijonge namhlanje. Kasijonge namhlanje. Kasijonge namhlanje. Khawuyeke ugxeka abanye abantu. Khawuyeke ujonge abanye abantu. Khawusijonge wena. Wonyule ntoni we? Oh, moya ingcwele. Wonyule ntoni? Nendawo eBhayibhelini kunendlela ebonakala inhle phambi kwabantu, kodwa isiphelo sayo sibheka kufeni. Kokunceda ntoni ubeBhayi waziwa? Kibe zonke izimokolo zaseBhayi. Waziwa zonke ithaveni. Hey! Waziwa ukuthi ujayiva kuze kuse we. Ay. Kodwa isiphelo sakho sibe siye ntshabalalweni. Oh, Jesu. Yakunceda ntoni lo nto? Yakunceda ntoni babafana batshintshane ngawo? Ay. Kanti isiphelo sakho intshabalalo. Yakunceda ntoni lo nto? Yakunceda ntoni? Yakunceda ntoni? Oh, Jesu. Awusalibona lisango lonyuleyo. Hey. Samboli. Uba likusentshabalalweni. Awusayibona ubana wena Hey. kudlalwa ngawo. Nani sango. Alisango Jesu. kuJesu. Bathuma abantu bami bathe babuyela kubo. Ndiyabuyela kubo. kuJesu kuphela obuyisa ubomi. Ngeke sikuncede into zomhlaba. Jesu kuphela. Thetha kuni bantu abatsha. Ngeke uncedwe iwunga. Ay. Ngeke uncedwe inyawuba. Ay. Ngeke uncedwe intsangu. Ay. Sawantshabalala. Nangu Jesu Jesu. onceda impilo yomuntu. Wandikhulula. Wandikhulula. Ngakhululeka ngoJesu. Jesu. Oh. Ya. Yinqila. Namhlanje ndingutata. Khalwa ngami. Ngoba ndakhululwa nguJesu. Ndandibothiwe. Ndakhululwa. Ngaba mamam ngokuba silapha. Njengoba uneminqweno yabantwana bakho, mabakhululeke. Khululekile na wena. Leliphi isango ongene ngalo? Awungenanga ngesango eliphangalele lona elisentshabalalweni. Ngoba abantu banqonela ukuthi abantwana babo mabatshintshe. Kanti yena kuqala abantwana bakhe bafunda kuye. Wangena ngesango eliphangalele. Hey. Kodwa namhlanje kasawuthandaza. Zokuxelela kunesango elimqinwa. Hey. Kayigqibezela le ndawo esango elimqinwa ayibhalwa ngaphansi. Baninzi ke abangena ngalo. Mamela abangena ngeliphangalele bangaphi? Baninzi. Nangoku njengoba ulapha into yokukholwa uyithatha izubana into yabantu abathile. Nabantu abamthukayo uThixo every day. Sithabe basenza bhetele lanto yabantu abasindisiweyo. Ngoba uchuza isango eliphangaleleyo baninzi abahamba ngalo. Baninzi. Singaphi namhlanje izimokolo ezigcweleyo abantu abatsha. Abanye khange balale namhlanje. Khange balale namhlanje ngoba bachuza isango eliphangaleleyo. Hey. Elibheka kwaNtshabalala. Balibonga igama lenkosi. Amen. Kodwa ngizokuxelela. Ulichithe laphi ingunaphakade lakho? Kokunceda ntoni uzuza ihlabathi lonke lahlekelwe ngumphefumulo? Eyona nto inevalue emntwini kumphefumulo. Ayinyama. Mamela nikuxelela. Lo mfana ulela lapha singamazi. Kodwa ngenxa ibani umakhulu wakhe
wazonyulela uYesu samazi noba besingekho bezawungcwatywa. Ngoba umzimba nangoku uhamba bebhayizange wadibana namzimba estratweni ngoba wonke umzimba udala uba mawubheke emangcwabeni bathi kunomphefumlo yawuproha sawufika. Hey. Porra. Porra. Uyabona leni ndima yokuzonyule. Zonyule. Zonyule. Funda mama. Thandaza. Ngokuba limxinwa isango icuthene nendlela. Ngoba elisango linjani limxinwa. Kwaye naleli indlela akungena ibhaka apha. Hayi bangeni. Ngathi kanifika kweli sango limxinwa. Ngayibona iblack label ayingena apha. Hayi we. Akudingi ndikweli sango. Ndibe ngisatye iblack label apha kweli sango. Leliphi elisango uthi ulonyule kodwa wena usancila nabo. Hey. Unyuleliphi? Phangale. Unyuleliphi? Noma bona ngesiqhamo. Sibona ngesiqhamo. Siyalibona ngoyisango lonyule uba zange onyulela imqino wena. Wonyulela iphangalele. Ngoba ujayiva nazo zonke. Akho mahluko phakathi kwakho nomuntu osezweni. Different. Elisango limqino alingeni zonke izinto. Kubezana mama sithandaza. Ngokuba limxinwa isango icuthene nendlela esa ebomini bambalwa ke abalifumanayo. Bambalwa abalifumanayo elisa. Oh. Abafumanela isango ngabadela zonke izinto. Ngabadela into zomhlaba. Bamlandela. Hey. Mamela ngiza kwenzela istory esincinci. Sithandaza. Kule story endakhe ndasibona. Kunendoda eyathenga indlu. Yathenga indlu eneroom eziyi-10. Yathi yabona ngoku ubomi bam ndiwugqibile. Inobhazabhaza emhlabeni. Angena ezirumini hamba zonke. Yacheka zonke. Yacheka yajonge yona mayiyonyule for ukulala kuyo. Yanyula leyo gqibela isekoneni njengoba le ndlu yayi-double story. Hey. Yanyuka ezitepsini. Yakonyula esegqibeleni. Yafika yathi leye yam. Iroom. Yathi sahleli kwathi inokho emnyango. Yathi yaziba ngibani lo ngoba bekungekabikho umuntu ndimxeleleyo uba ndithenga indlu. Yaye emnyango yavula. Nansi indawo endiyishiyayo le ndoda yayithanda imamkelo uYesu. Yavula umnyango. Xa ivula umnyango yafika emnyango kunendoda uSathane. Ngoba uSathane akadingi uku-invayithwa. Hayi. Nangoku into abangela ubomi bakho benje zange um-invayithe. Wasifikela bomi bakho buthabalala nje kwafikisela lizoba liqhele. Wathi kavulayo wathi ngibani wena u-invayithwa ngibani. Yathi andidinga uku-invayitha yamkhaba. Yathi ndifuna ungena. Yangena phakathi. Akalala ubusuku bonke. Yamthomenta ubusuku bonke. Nangoku enhliziyweni yakho kunabantu ongeka bokhulule. Bathi ka ulele kubiyincinga. Ngoba uSathane
ungakwazi nokuzixolela kuzo ngoba usathana yakuthomenta. Wathi kwa usakusaza yaphuma yahamba. Yathi le ndoda kwenzekani? Ngoba kokuqala lo muntu ukhanda imeme sawuthandaza. Ngicela ukuthandaza nawe namhlanje. Ngicela ukuthandaza nawe namhlanje. Sumazi uYesu wamkelwa nasesingcwabeni. Akanandawo ithile uYesu. Abashunyayele khona kumele umamkele kuloo ndawo. Yathi sahlele. Yathi kodwa mina noThixo. Hawu madoda. Njengabantu bonke abalapha. Ewe. Nangokudlisela ngoba unoThixo. Nangoku umengobana thina singabantu bakaThixo sonke. Ana ngifuna ukuxelela kumahluko. Asifani. Into ezitshaya sizitye thina. Into ezenjoya sizenjoy. Asenjoy zonke izinto. Asenzi zonke izinto. Ngoba sifani. Yathi Yesu ndakwamkela. Wafika uYesu. Ufuna ukukhawulezisa isistory. Wafika uYesu. Yathi Yesu, njengoba ufikile kule ndlami ngiten room. Ndikunika leya iroom isekoneni. Hlale pha kula room uphelele pha wena. Ngazihambe zonke ezi room. Ngoba uYesu ubamba iorder. Order. Yeah. Yabona uYesu is a gentleman. Hey. Ubuda umdinga empilweni yakhe naye asoza akusokolisa. Sakuyeka ubetheke emhlabeni. Because uYesu is a gentleman. Hey. Sakuyeka abafana badlale ngawe. Tshintsha ngawe benza iskefu nje ngawe kweentshi. Mane bahlala estratweni bathi senisuka nampha mfowethu. Awuhambe nawe uyoncamula. Sata uYesu is a gentleman. Ubuthe hlala pha Yesu uzawuhlala pha. Wabuya uSathana late. Nqonqoza. Yayinethemba eminyango noYesu endlini. Fika uSathana walikhaba icango. Phinda uSathana wayithomenta. Seni wavuka wahamba. Yalile indoda. Yini ubana ndingcweleheke nibe nje bomini bami. NdinoYesu endlini. Yaya kula room. Yathi yini sewulapha? Yanibona banjani? Yabona ubomi bamchitheke njani? Wathi uYesu no. Thula. Uzawulunga. Lento uthi sewuvuka kuze izinto ungcweleheke kube buhlungu. Fika into. Kodwa ngomso kuzawulunga. Kodwa akawuphinda kuphinde kuqhubekeke. Wathi okay. Waphinda wafika uSathana. Yathi okay Yesu masenzeleni di. Ndiyakunika zonke ezilapha ezantsi kodwa unganyuka ezitepsini. Pha phezulu ndimndodwa pha. Hayi. Lawula mna ndimndodwa. Wabuya uSathana wafika. Fika uSathana wanyuka iziteps. Ayithomenta phezulu. Yathi xa ehlayo kusasa. Yafika yathi yini Yesu ndiyaphindwa. Ukhona endlini. Ndikunikezile. Kodwa impilo yami isangcweleheke elihlobo. Wathi uYesu sulibala mntanami. Uthe mina maninganyuka ezitepsini. Uthe manilawula lapha kuleni ground. Bomi bakho into ebangela buchitheka elihlobo. Usenendawo ethi thatha lena Thixo yiyeke lena. Hayi. Sathana ungena ngezwi. Ungazinikanga uJesu. Mela sendiyeka. Yafikelwa ingqondo. Ukuthi mandimnikeze izikhizo. Hayi. Ukuze umnyango Hayi. ungabi savulwa ndi. Uvulwe nguwe. Hayi Nkosi yami. Yaya kuYesu. Hayi Nkosi yami. Yathi namhlanje Yesu. Ndingcwelekile ndinje. Ndikunikeza izikhiya. Lawula nendlu. Mayilawulwe nguwe lendlu.
wathi kafikayo uSathane akwabisaya yona emnyango Hayi. kwaye uJesu Oh, gangala. wavula yena umavula kuvaliwe Hayi hayi. wafika wavula wabona uSathane akusavuli la ndoda Ah. wathi ungibani wena wathi mina ngingonyama kwaJuda Oh. owafela yena umbulalayo yathi kuwe kunoJesu angathanda uqhubeka lihlobo Hayi. kulo akufela Hayi. emnqamlezweni Hayi hayi. kunongafuni uthwala izono zakho Jesu igama lakhe sendiyabona bathiwa Jesus versus devil Hayi. ha une picture yalento yathi kwaphinda lokho kwaphindeke eCalvary Oh. bathi besithi kugqityiwe ngami ndabe ndiyazi ndiyothatha izikhiya ukuze bakhululeke abantu ba zokumema mntu omtsha ziyelo zalo mhlaba ngeke zikuncede cela siphakame